Lamka khuapi adingin thu na ngen zel ung. Thu zong na za zel ung. Setan pawlpi om hi cih bang kigen ciangin i laitangna hi. Zogamah, i leitang tungah tua bang Setan in mun a lak ding pen i thangpai inah, i hehsuakin, i zak ciangin i sin hong vut inah, i lungtang kitom inah na i sa hi. Buaina tuamtuam, sihnate, sisan luannate, luang tampipi beinate, tualthahnate online panin na mu ing. I gamsiatna, nute i kahna khitui tungtawnin, Sia aw, crusade hong nei in, i khuapi kisiacip hi cihna, nute kahna aw tampi na za ing. Tua ahih manin tutung pen zingsang khat thoto in ka lungsimah hong suakin, ka khitui tawh hih Lamka khuapi la phuah inah, Pasian mai-ah khitui tawh maitam bawlin, hih crusade ading le i khuapi adingin biakna pia ing. In, laka min pawlkhat ka hi ahih maninah, ei i laka min bel khuate pen a tawpna kila inah tui kibehlap ahi ve. Ko bang Kansau ahih cianga ka khua uh la ka phuah ciang uh a Sautui Vang khua kici. Lamka pen a tawpna ka hi mawkin, ka Tui Vang khua cia phuah ding lem lo ahih cianga a bul la zaw kai ve. Lamtui Vang khua a bul a la zaw, ngaihsa zaw kai manin maw. Tua hinah i khuapi pen leitung vai-ah, biakna vai-ah i kipumkhat a, lawng khata i ginkhop kei leh, lawng khata i luankhop thei kei leh, mi nuainetna nuai-ah, mi ukcipna nuai-ah a sawt loin om ding i hih maninah, i kipawlkhop kul hi. Bang hang hiam cihleh i pu i paten leitang na satin a na tenkhop theihna sa zuhai sabak na hawmkhawmin nuamtaka a na om nasa, no Kuki, no Vaiphei, no Thado, no Gangte, no Simte, no Tedim Chin, no Paite kici tuan lo a, i pu i pate in na tong na hangin zu nungin Topa Pasian a theih ciangun Pasian na phatkhawmin, khawmpite na bawlkhawm a, i pu i pate nuamtaka a kikholh theihna sa leitang tungah ei khangthakte bang dia i pau neng kibang lo peuh, i beh kibang lo peuh tawh kikhen mawk ding hiam? I khuapi mi khut a tun ding phal lo hi hang cih lai hinah, tua la gospel lam paninah hong saksak ding uh hi. Tua la hong sa ding a tate le i Topa kha muakin a khutbetna tawh muak ni. Aw Lamka, lamtui vangpha, tungsian mang a lal na gam, Setan lak a bual nading ka phal ngam lo. Tu le zua koi ah na om, lia na ta koi ah na om maw? ciang lun Jesu nau bang sang le. I vangkhua hong pal lun ding, gual khankhup lawi bang thang dingin hong ciah vawh lamtui vangkhua sianin tong nem hong muan la. Aw Lamka koi ah na om, na Pasian na taisan maw, na sungah paktatna, tualthahna, sisan limta, na pal lun sawl bang vulta, na ngaih ban na teng beita. Aw Lamka melmate nuih ciam le ding ka phal lo. Aw Lamka koi ah na om, na Pasian na taisan maw, na sungah paktatna, tualthahna, sisan limta, na pal lun sawl bang vulta, na ngaih ban na teng beita. Aw Lamka melmate nuih ciam le ding ka phal lo. Aw Lamka melmate nuih ciam le ding ka phal lo. I pawlpi, i saptuam i cihte pen, a omsa pawlpi mi hi taka omte pen mi pawlkhatten a thupina thei lo uh hi. Crusade khawng bawlbawl, i budget bei saksak ci hi. Pasian in ah thupha hong pia in ah Europe gam teng zong Pasian in hong paisak in, America lam zong Pasian in hong paisak in ah, nidanga i pute, America lamte ahi zongin, England lamte ahi zongin, biakna a i pute in zong eimah bangin biakinn lam ding na hahkat mahmah in ah, a saptuam thawhlawm khempeuh uh tawh biakinn lianpipite na lam uh hi. Tutungin kha khat sungin ah Europe gam sung gam 13 Pasian in hong paisak hi. Biakinnpite a hawmin omin, pawlkhat zu zuakna, beer zuakna khawng suakin ah, pawlkhatte night club bawlna khawngin kizangin, pawlkhatte company liante i office dingin ah kilei in ah, Khristiante biakinnpite pen tu-in ah zu zuakna inn khawng suak hi. Bang hangin? A omsa pawlpite kep ding ngaihsun kha lo. Ko Khitui Gospel Team in zong mission nasepna kinei in ah, tu-in ah kum 15 bang a kisem hi ta in, i video pawlkhat ah na na mu uh, sial khawng thalpi tawh a kaplum valvalte kiangah mission nasep kisem hi. Mi khat, kha khat i mat nak pen haksa lua mahmah in, budget a lak zaza banga i bei ciangin Jesu adingin mi khat bang kingah pan hi. Tua i mawk leh hih taka i ngahsate kep ding pen thupi mahmah. Na sungah suak na tano khat pen mission nasepna tawh a kha a man ding hileh lak 100 bang bei kul hi. Ei Zomite in zong tu-in biakinn lam, hall lam khawng kidemin, pawlpi i kal hoih nono neih ding khawng kidemin ah, tua lamah i budget khempeuh zang mangin, i tate koici dinmun tung hiam ci-in crusade bawl ding pen thupi ngaihsut kha loin, i budget-te tua lamah tamzat kha lo ahih manin, ei zong amau dinmun i tun lian lo hangin, Nipi ni a tate biakinn tung nawn lo in suan kim phial ah ki-om ta a, hong pai lai ding kum 50, 100-te ah gamdangte mah bangin i biakinn ah pitek putek teng tu thilthel lel ding hi hang. Tua ahih manin hih crusade i cih pen mission nasepna taktak ahi hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in note khut sungah hong koih pawlpi mite le nomau pumpi mahmah limtakin kem un. Pasian in a Tapa sihna tawh a ngah pawlpi pen hoihtakin a kemte na hi un. Efesa lian 5 neu 25, pasalte aw, Khrist in ama pawlpi itin a pumpi a piak bangin na zite uh na it un. Khrist in ah pawlpi saptuam it lua mahmah ahih manin a nuntakna pia hi. Pasalte in na zite tungah tua itna na zang un ci. Saptuam pen Jesu in nak it lua mahmah ahih manin ama nuntakna pia zenin it hi ci. Tua ahih manin hih i saptuamte Jesu in ah it mahmah in pammaih a sak mahmah ahih manin ah sum tampipi Khristiante in ah i zat nading, saptuamte in i sum zat nading pen hih bangin crusade pipite zong i bawl ding hi. Tua sangin a detail zaw dingin innsuan ah pai-in home crusade, no innkuan Jesu na nei kim uh hiam ci-a a malmal a va kidong ah i va kisit ding. Tuate ah i budget-te i zek leh Kha Siangtho biakinn pen leisek tawh, teklei tawh lam loin mite sungah i lam leh tua biakinn pen kisia lo ding hi. A mipa a sih ciang nangawnin a dam lai-a khamangthang ta ding a piakte a kahkahnate hangin tua biakinn khat a siat khit teh biakinn li le nga ama hangin kha biakinn mihing sungah kilam ding a i Khristian pen kip tawntung ding hi. Ei zong biakinn hoihhoih khawng i kidem a tua bangah i pai mawk leh Europe gamate bangin, America gamate bangin, Australia gamate bangin ah biakinn hawm tampi om ding hi. Zangkong a ka tute Munmangte, tulaitak Chin State Minister Pau Lun Minthangte i a company uh ah a naseppih nu khat uh pen Muslimte hi in ah mi lungsim hoih khat hi in, tua nun pen a zak nop het lo thu khat gen ahi ve. No Khristiante pen kiamkiam in na biakinnte uh pen hawm ahih manin tun kum simin Muslimte in ah Khristian biakinn ka lei uh pen a kum simin ah biakinn a zaza in a kilei toto hi in ah na biakinnte uh tampi tak pen to ko Muslimte khut ah tun hong tung ta hi ci mawk ahi ve. En leitung biakinn kidem in New Lamka sung bekbek kote na Kawlpi, Phualpi veng kici, ei mite na vengno sung bekbek ah kalsawm suan leng biakinn khat, biakinn khat ahi cihciah in om hang a, i budget khempeuh biakinn a lam hi hang. Tua ahih manin ah a pa lamsa biakinnpi sungah a tapa kitun zo lo hi. Bangzah dongin ka lungsim hong sukha hiam cih leh, ko lama pastor khat in ah a tapa pen ko crusade panin ah Topa kha tangin kha lama ka tate khat hi in ah, amau zong pa aw hong ci ngiatte hi in ah, deihsak mahmah, no lama sang kahsak ding tua vai kihawm. A pa'n bang gen hiam cih leh, Bawi aw, na college zo vet inla, hoihtak kai zaw inla, nasep dang sem in. Pastor sep pen kei khang tawh phasak ni. Kei thuak teng na thuak ding hong phal keng, ci sitset mawk ahi ve. I gitloh theih dan maw. Pastor khat in a tate pen tua a pastor hihna gama a piak ding pen mulkimhuaisa, a ta hehpih hi mawk, mi nuai ne cilphihna phuisamna teng tawh an nek ding pen sang nang pilna ne zaw mai in bawi aw. Pastor khat in a ta a pastor hihna gama pia ngam lo zah a, i pastorte a khasiasak Zomite bang hangin gualtung tuang mawk ding, bang hangin daupai mawk ding, deuhbuk sung khat mah i om thilthel ding mah a kilawm, tua zong a kilawm hi loin hehpihna tawh deuhbuk a kiom kha hi lai ve. Khutdawh ngena i vak dih zaw hi ve. I gamtatna dan taktaka thu hong kikhen dih leh. Tua ahih manin tutungin i mawhsut dingte lakah, Topa aw, ka gam uh a na siampite ka khitui luansak khakna uh, ka kahsak khakna un ka minam bup uh hong mapaisak thei lo, kilemna om thei lo, kigensia teptup, pau solfa tawm kibang lo khawng tawh kikhen lenglung, inn khempeuh ah president le secretary signboard dim kei, a mipi ding om nawn lo kipawlna tam lua. Bangci khanto ding? Zomite inn 100, inn 1000 i om ciangin biakna lama president, secretary signboard khat tuak bek om ding. Leitung lam kipawlna, social lama ding kipawlna, president, secretary khat khawng om ding. Lamka khua sungah president li tak om le a kicing hi le lai ve. Ei bel inn suan a om zeze. A min ding dang om nawn lo ahih cianga Phuitong veng president bang ci zen in, veng makai president bang a tuamtuam a kiguan suksuk lai. Bang dia i minam phil bang zang banga kitheh? Bang dia Israel mite gamdanga phil bang zang bangin kitheh? A siampite uh a khasiatsak ciangin kitheh kek hi. Zomi sungah kipumkhat ding cin committee den kei taleng bang hanga kikhenkhen? I Pasian lungkimsak lo, i siampite khasiasak ih maninah i Pasian in hong thehzak laiteng pen kilem nang committee pen kilaisa a ciah ding hi ve. Pasian in kilem lo ding ci vang lak le David le a tapa Absalom bang gala kidosak mawk ahi ve. Pata khawng gala kido. Pasian lamkaten i masak kei leh i kipawl ding hi cin i committee luailuai hangin ciamnuihna hi lel tua pen. Kuaman zui kei ni, kikhenzak ding. A iang Pasian in kigawm muak hong ci vang lak lela i pau kitheih lote nangawn ki-it ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mawhte tutungin a sutkhia dingin Topan thupha hong pia hen.